Реклама куспын Окля-Маня штрафной мургзэ бызьыса, нырысетӥ интые потэ. Со зэмос удмурт кион сямен ваньзэ кельтэ. Тани сое сутэ ни шунянь спортсменка, но солэн сёткемез уг пот. Тани, тани кутскозы жестовой ожмаськонъёс. 20 метралы кылись Чумой Оля но соосты сутэ ни, матэктэ ӝужыт чекер гурезь. Окля-Маня гурезетӥ васькон стойкае султэ. Гурезь вылын со нырысетӥ луоз. Кышкась ик дыртэ шунянь спортсменкаос талергес бызьыны кутскизы. Ӝоген, ӝоген ыбылӥськон рубеж луоз. Спортсменъёс талергес. Нырысь ик ыбылӥськонэ луэ Окля-Маня. Подуостэ сэрпалтэ, винтовка кутэ, мыноз-а, уз-а Окля-Маня штрафной круге. Эшшо одӥг штрафной круг. Тани шунянь но ыбылӥськонэ вуэ. Трибунаос чалмизы. Подуос сэрпалтэ, винтовка кутэ, цель вань. Йӧтоз-а, уз-а шунянь? Уа! Шунянь йӧтӥз! Бераз ик Чумой Оля дыртэ. Дасяське ыбылӥськыны, бодыоссэ куштэ. Мар луоз? Пиу, гижые чигиз! Кыкетӥ чикуля но пазьгемын. Сюлэм дыгдыртэ, ӝоген потоз ни. Тани пумен